Gong-Zoh 1600 fai 646 pin sou. Nzaangc jieqv, Baeng dorh Baulo bieqc nzangv mingh Lomaa Zingh. 27 zaang da'yietv yiemc. Lomaa jien dingc hnyouv bun yie mbuo bieqc nzangv mingh I^daa^li Deic-Bung. Ninh mbuo ziouc zorqv Baulo caux deix zuiz-mienh jiu bun dauh O^gatc Ndatc Hungh wuov guanh baeng nyei baeng-bieiv, dongh gunv 100 dauh baeng nyei baeng-bieiv, mbuox heuc Ye^lie. Yie mbuo ziouc bieqc poux Atc^laa^min^ti^yom Mungv nyei nzangv. Naaiv poux nzangv oix gan koiv-hlen Esie Saengv nyei nzangv bouc. Jiex nzangv ziouc mingh aqv. Maaih dauh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung, Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei mienh, mbuox heuc Aa^li^tatc, Aa^li^taa^katv, yaac caux jienv yie mbuo mingh. Da'nyeic hnoi yie mbuo taux Sai^ndorn Mungv. Yu^lie Baeng-bieiv korv-lienh Baulo, bun ninh mingh lorz ninh nyei gorx-youz, weic bun ninh nyei gorx-youz liuc leiz deix ninh. Aengx yiem naaic nzangv, nzaeng nzangv mingh nziaauc yietc aanx maiv sunx, yie mbuo ziouc jiex nziaauc, nziaaux maiv buonc hlo wuov bung, Saibatc Koiv-Nzou. Aengx jiex koi jiex zuqc Si^lie^sie caux Mbaam^fi^lie mingh taux Lisie Deic-Bung, Milaa Mungv. Yiem wuov baeng-bieiv aengx lorz duqv poux nzangv yiem Aa^lekv^san^nde^lie Zingh daaih, oix mingh I^daa^li Deic-Bung. Ninh ziouc dorh yie mbuo bieqc wuov poux nzangv. Naaiv deix ziex hnoi nzangv mingh duqv donx haic, aqc duqv mingh haic. Lauh nyei cingx daaih taux Kaa^ni^ndaa Mungv. Laaix njaaux maiv sunx, maiv haih baeng zaqc mingh. Yie mbuo ziouc baeng baaix Saa^mu^ne aengx jiex njaaux maiv buonc hlo wuov bung, Kenilitv Koiv-Nzou. Nzangv gengh aqc duqv mingh haic, mv baac yie mbuo nitv jienv koiv-nzou manc-manc mingh, ziouc taux norm dorngx mbuox heuc Nzangv-Bouc Nzueic Leih. Laasie Mungv maiv nangc go. Mingh gau guangc ziangh hoc camv haic aqv. Zungv jiex liuz zei maiv nyanc haaix nyungc nyei zipv aqv. Se gorngv gan nzangv mingh nor, haih buangh zuqc sic mv bei. Baulo ziouc kuinx zuangx mienh. Ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie buatc mbuo cuotv naaiv nzunc jauv za'gengh oix buangh sic aqv. Maiv daan nzangv caux huox haih laaih zitc hnangv. Liemh mbuo nyei maengc zungv oix zuqc guangc mv bei. Mv baac baeng bieiv sienx nzangv-jien caux nzangv ziouv nyei waac, maiv sienx Baulo nyei waac. Weic zuqc wuov norm nzangv bouc maiv nangc benx jiex dongh gen hnoi, yiem nzangv oix mingh nyei mienh yaac gauh camv. Ninh mbuo ziouc dingc hnyouv haih gaanv duqv hingh nor, oix mingh Fi^lipv wuov norm nzangv-bouc zuov. Dongh gen hnoi jiex Fi^lipv se yiem wuov Kenilitv Koiv-Nzou nyei yietc norm nzangv-bouc huin mingh. Fai bung caux baqv bung mbu'ndongx yaac huin mingh. Fai bung caux naamh bung nyei, naamh bung mbu'ndongx norm wuov dauh nziaaux jieqv niouv nzangv. Yiem gau wuov norm dorngx nziaaux yiem naamh bung buonc daaih suonc nyei zuangx mienh ziouc laaic mingh duqv nyei nzangv-nouh ziouc siou zuic nzangv nyei ga'naaiv faaux daaih, ziouc nzaeng nitv jienv Kenilitv Koiv-Nzou mingh. Mingh maiv lauh buangh gorng domh nziaaux jieqv, dongh mienh heuc baqv bung caux dong bung mbu'ndongx nyei nziaaux buonc. yangh koiv-nzou wuov bung daaih. 15. Nziaaux ziouc daaih niouv nzangv nzangv, borngz maiv hingh nziaaux. Yie mbuo ziouc buangh nzangv, bungx nzangv, sueih nzangv, sueih nziaaux buonc mingh. 16. Nziaaux buonc jienv mingh gau nitv zuqc norm koiv-nzou dorn, mbuox heuc Kau Ndaa Koiv-Nzou, ziouc torngv jienv deix nziaaux. Yie mbuo ziouc zorqv nzangv-dorn bouh faaux bangc domh nzangv ndoh jienv, zoux duqv kouv haic. 17. Ndoh liuz nzangv-dorn, ninh mbuo aengx ndoh domh nzangv zorqv hlang zuic njiec ga'ndiev maengx baeng faaux daaih ndoh jienv. Gamh nziex nzangv haih ziang zuqc suei, zuqc se titv wuov norm dorngx nyei sai-ziou ndui ninh mbuo ziouc bungx ndie buang njiec sueih nziaaux buonc mingh. 18. Nziaaux jieqv corc niouv jienv nzangv. Da'nyeic hnoi ninh mbuo ziouc zorqv huox guangc wuov koiv. 19. Aengx da'faam hnoi ninh mbuo aengx zorqv deix nzangv nyei muoqc ginc waengx guangc koiv aqv. 20. Duqv ziex hnoi yie mbuo maiv buatc mba'hnoi, maiv buatc hleix cuotv. Domh nziaaux corc buonc jienv seix nyei. Yie mbuo maaih lamh hnamv njoux duqv maengc cuotv nyei jauv baac mi'aqv. 21. Duqv ziex hnoi zuangx mienh maiv nyanc haaix nyungc. Baulo ziouc souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv meih mbuo muangx yie nyei waac maiv cuotv Kilitv wuov norm koiv-nzou nor, mbuo maiv zuqc buangh naaiv deix sic hoic mbuo guangc ga'naaiv camv. 22. Hnangv haaix yaac baac, gunv bungx dingc hnyouv, meih mbuo maiv maaih yietc dauh haih zuqc guangc maengc, kungx guangc naaiv poux nzangv hnangv. 23. Weic zuqc dongh yie benx ninh nyei yaac buoqc zaangc nyei Tin-Hungh maaih dauh ninh nyei fin-mienh a'hmuangx daaih souv jienv yie nyei ga'hlen. 24. Ninh gorngv, Baulo aac, meih maiv dungx gamh nziex. Meih hnangv naaiv, hnangv haaix oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh ziuc hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix weic meih bun yietc zungv juangc nzangv nyei mienh duqv maengc cuotv. Zuangx gorx-youz aac, gunv bungx hnyouv maah! Yie sienx Tin-Hungh. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, za'gengh oix hnangv wuov nor zoux. Mv baac mbuo nyei nzangv zungv oix zuqc biu mingh dox mbuo guangc yietc norm koiv-nzou. Taux 14 hnoi wuov muonz, yie mbuo nyei nzangv zuqc nziaaux buonc mbiouh mingh mbiouh daaih nyei yiem wuov Mi^ndie, Nde^le^nie Koiv. Ndaamv muonz nyei dorngx nzangv nouh haiz hnangv nitv mbienx fatv deix aqv nor. Ninh mbuo ziouc longc diuh hlaang ndoh jienv ga'naaiv hniev nyei bungx njiec ndorqc mangc gaax ndongc haaix ndo. Buatc maaih 20 naamx zamh ndo. Yietc zanc jiex ninh mbuo aengx ndorqc nzunc, buatc 15 zamh ndo. Ninh mbuo gamh nziex nzangv haih ziangh nziangc zuqc la'bieiv nzangv nouh ziouc bungx la'bieiv norm zuiz nzangv nyei ga'naaiv yiem wuov nzangv-dueiv zuiz jienv mangc maiv duqv lungh gaanv njang aqv. Nzangv nouh hnamv oix biaux ziouc zorqv norm zorqv nzangv-dorn bungx njiec koiv zoux hnangv oix bungx nzangv m'nqorngv nyei ga'naaiv zuiz njiec nor. Mv baac Baulo gorngv mbuox baeng-bieiv caux baeng, Se gorngv nzangv-nouh maiv yiem naaiv nzangv nor, meih mbuo maiv haih duqv njoux. Baeng ziouc hngaqv dangx ndoh nzangv-dorn nyei hlaang bungx guangc mi'aqv. Lungh aav lamh deix njang aqv. Baulo kuinx zuangx mienh nyanc deix ga'naaiv. Ninh gorngv, Duqv 14 hnoi aqv. Meih mbuo nzauh maiv nyanc haaix nyungc. Hnangv naaiv, yie kuinx meih mbuo oix zuqc nyanc deix ga'naaiv cingx daaih haih duqv maengc cuotv meih mbuo gorqv-mienh nyei mba'biei liemh yietc diuh maiv zuqc mietc. Gorngv setv, Baulo ziouc zorqv njuov daaih dorng jienv zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh, ziouc maeqv daaih nyanc. Zuangx mienh ziouc nyanc, ziouc haiz hnyouv longx deix. Yietc zungv ziouc nyanc aqv. Yie mbuo yiem nzangv nyei mienh yietc zungv maaih 276 laanh. Dauh dauh nyanc beuv ziouc bien mbiauh guangc wuov koiv oix bun nzangv heng deix. Nzangv waaic mv baac mienh duqv maengc cuotv. Lungh njang daaih maiv maaih haaix dauh zieqv duqv wuov norm dorngx, mv baac ninh mbuo buatc maaih norm wuom-gorqv maaih sai-jiou yuonh nyei kuh cuotv nyei ziouc dingh oix cuotv nzangv cuotv wuov norm dorngx. Ninh mbuo ziouc hngaqv dangx zuic nzangv nyei ga'naaiv guangc, aengx jaiv nqoi nzangv mbietc nyei hlaang. Ninh mbuo aengx corng jienv nzangv m'nqorngv nyei ndie buang, mbuangh bun njaaux buonc hungx jienv mingh cuotv wuov mbienx. Mv baac mingh gau, nzangv buangh zuqc wuom-gorqv, wuom-gapv. Nzangv m'nqorngv cepv zuqc njang zuqc la'bieiv sai-jiou ndui gorqv jienv maiv haih mingh. Nzangv dueiv ziouc zuqc wuom niouv huv mi'aqv. Baeng hnamv oix daix guangc zuiz-mienh nziex ninh mbuo haih niouv wuom biaux mv bei. Mv baac baeng-bieiv oix liouh Baulo ziouc maiv bun ninh mbuo daix yietc dauh. Ninh heuc haaix dauh haiz ziouh wuom gunv tiux njiec wuom ziouh cuotv wuov mbienx aqv. Haaix dauh maiv haih ziouh wuom oix zuqc qam ndiangx-benv fai yiem nzangv haih mbiouh nyei ga'naaiv ziouh cuotv mbienx hnangv. Naaiv yietc zungv ziouc cuotv mbienx, maiv zuqc guangc maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.